Meugah-meugah di gampông Pulan, lheueh suntik vaksin ka irot babah. Igian cot droe gata gana, meutamah ngon irot lom, memang ka meutamah digée keuh. Ka abéh, ka malée, ka maté teuma nyan lagée-lagée nyan. Na ureuëng peugah lom, nyang nyan suntik vaksin nyan maté teuh. Soe peugah maté? Na i gampông Pulan, tapi hana kutupat ilôn, kubaca bak beurita. Lheueh suntik, 15 minét keumudian, meuninggai. Oi, keh han kutheun. Deudai peugah lé ureuëng, bék katheun. Nyoe nyang hana tatheun, ipeugah lé peumeurintah, idenda 5 juta. Bak ma ilakée, ka paké lam gampông. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah geutanyoe uroe sama. Kasus kita hari ini sama. Peue kasus yang sama? Kita sekarang berada dalam kesusahan. Kita sampai dengan detik ini belum ada jalan keluar yang sempurna untuk menyelesaikan masalah pribadi-pribadi geutanyoe yang tahadapi lawét nyoe. Artinya, susah yang sudah kelewatan. Leubeh-leubeh lawét nyoe teungku meutamah susah. Ureuëng gak tanyong bak lôn, geupike lôn kutu'oh mata nyan. Hai peue, Abiya, meunyoe suntik vaksin nyan ék maté teuh, meutateueng lôn. Nyan vaksin tan geuturi, geutu'oh tan, ubena rayeuk, na masyik-masyik teungoh geuculek geuleupah. Puai lé awak kah ka peugah vaksin-vaksin nyan teuh ureuëng suntuk. Sisin toh. Ka buet awak kah ngon vaksin nyan. Ijaweueb teuco geuh. Hai masyik droe hana tu'oh vaksin nyan. Kiban ngon vaksin nyan, meunyoe suntik maté teuh. Kayue jak keunoe keunoe rhom geuleupah. Ka paké geuh nyan ngon vaksin geuturi that. Nyang taneuk peugah susah, peue lom na tadeungoe beurita macam-macam. Na meugah-meugah i gampông Pulan, lheueh suntik vaksin ka irot babah. Igian cot droe gata gana, meutamah ngon irot lom, memang ka meutamah digée keuh. Ka abéh, ka malée, ka maté teuma nyan lagée-lagée nyan. Na ureuëng peugah lom, nyang nyan suntik vaksin nyan maté teuh. Soe peugah maté? Na i gampông Pulan, tapi hana kutupat ilôn, kubaca bak beurita. Lheueh suntik, 15 minét keumudian, meuninggai. Oi, keh han kutheun. Deudai peugah lé ureuëng, bék katheun. Nyoe nyang hana tatheun, ipeugah lé peumeurintah, idenda 5 juta. Bak ma ilakée, ka paké lam gampông. Nyoe uroe nyoe kita berharap dan lôn yakin nyang ikot acara bak malam nyoe kon ureuëng gampông nyoe mantong. Ada rekan sahabat, ada abang-abang yang lebih berdaulat pikirannya, yang ureuëng droe leubeh neumeungerti masalah yang terjadi uroe nyoe. Wahai bapak meutuwah, wahai para pimpinan, bék neupeugét kamoe nyoe ureuëng muprang sabe keudroe-droe. Jangan biarkan kami saling tidak percaya antar sesama. Maka geutanyoe bermohon bak Allah. Lakée bak Allah laén hana soe tulông. Peue tameulakée bak Allah, beuneucabot lé Allah Taala susah nyoe. Beubagaih na jawaban. Bék mumang geutanyoe deungon hana muphom cap masalah. Nyoe na ureuëng nunggu péng meuitangen brok hana ngon bloe. Nyoe rencana keuneuk bloe buet nyang saboh. Geupeugah bak lôn meunoe cot uroe, na ureuëng jak u dayah. Nyoe biar na meunua meuda rezeki. Kupeue, rencana keuneuk bloe buet saboh. Pajan ka jak u laôt droeneuh? Hana kujak, lam gunong jak. Mana dah wajak? Hai tajak ajoh saya ke baru. Man pane piôh untuk trok India peuki. Hai tangieng, na ijak gob. Boh ka peubuet nilai droeneuh u laôt. Hai kupike droe kubiya. Meunyoe isuntik vaksin, ipeugah lé ureuëng maté. Man, ikeh hana siap maté lom. Soe nyang ka peungeut droeneuh? Hai boh peue soe peungeut? Pai gampông nyan sabe-sabe peugah ka lhée uroe. Hai tadeungoe piléh. Boh ka nyan jak u laôt soe-soe neuba, kumé aneuk, kumé peurumoh ku, kumé cucoe ku. Ma meulintée pakriban, beukeumah hai keudeh jih. Meulintée rupanya hana geu lé. Lheueh meulintée saboh macam ka salah gob. Bak geukira paih dudoe ka hampa. Kon meunan bang, droeneuh uroe nyoe neujak mutang péng nak peugét bot. Ka teuntée seulamat neutrok u laôt. Nyan meunyoe trok riyeuk, igulong bot-bot, rhot lam laôt, iuet lé eungkot, ipajoh lé yée, soe tanggong jaweueb? Kan gohlom teuntée balek, ya, biya. Kan meunoe cit, isuntik vaksin kan gohlom teuntée maté cit. Kadang si maté bak suntik. Paih neusuntik bak geutanyoe kan, geujak meulimong, geutarek nyawöng awak suntik. Kan bak bakireuh jih ilée kan. Nyoe uroe nyoe tanyoe membutuhkan orang yang memberi solusi. Jadi lé pemerintah adak jeuet bèk geuancam-ancam tanyoe. Uroe nyoe tanyoe na media, teubacut-bacut teupeu. Watèe takalon awak meudawa ipat di pusat. Bèk pusat, idéh di utak, meunyoe pusat nyang ka tinggai bahô treuk. Idéh i langèt jih ka meudawa, man trok bak akhé ceumeukam ka meuteut-teut dua. Lé ureueng DPR idéh Jakarta ka geupeugah nyan icok ijak bloe lé pemerintah vaksin Cina. I Cina meuipakék tan vaksin nyan. Ka lheueh diuji coba lé pemerintah, ka lheueh itéh ata nyan bèk meuninggai ureueng treuk. Itanyoe pun na tangieng bak pabrik Cina putra ipeugöt, dari pat unsur ipeugöt, putra-putra asoe ubat nyan di dalam, bèk eunteuk 'oh watèe musibah rakyat Indonesia. Kiban cara lé pemerintah langsong-langsong laju. Man dudoe na geujaweueb lé ureueng pemerintah. Insya Allah, ubat nyoe akan segera dikucurkan, ubat nyan akan segera geubagi keu masyarakat, akan geujak suntik sigoe-goe sapo setelah keluar izin daripada Badan Pemerhati Masalah Kesehatan. Jangan ada yang tak terima, nyan ipeugah. Nyoe ka ibahas, ubat gohlom trok, denda ka mudub. Bereh ngon droe geutanyoe memang. Iblawa ngon péng geutanyoe, igeureutak geutanyoe lom. Nyoe lawét nyoe tanyoe kan raja ka jeuet keu lamiet. Nyan nyang duek inan uroe nyan tanyoe piléh. Dudoe ka tuwoe keu geutanyoe meulimpah budu. Inilah kehancuran yang sedang Allah Taala ciptakan bagi geutanyoe. Leubeh-leubeh hai mak meutuwah, ilôn keunan lôn peugah sabe-sabe dari beuruji, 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 beuruji lôn peugah. Walaupun na ureueng nyang kontra watèe geudeungoe, uroe nyoe teungku ka trok lom. Nyoe hai mulông bot PAP, ka dari beuklam, dari baroe, beuklam, bunoe beungoh, sampai bunoe cot uroe, sampai ngon lôn jak tanyoe, mantong na ureueng teulipon. Kiban tacok tindakan, Nabi, ya. Watèe geutanyong tindakan bak lôn, nyan keuputosan kan bak lôn. Ilôn nyoe rakyat sama lagèe ureueng droeneuh. Lôn nyoe masyarakat sama lagèe droeneuh. Saya tidak punya kartu apa-apa. Saya tidak punya hak apa-apa. Bak masalah nyoe, tanyoe sama-sama rakyat. Masalah peue? Baroe mat, nyoe beuhati-hati tanyoe. Baroe keujadian daerah Nisam Antara. Nyang keujeuet keutua pemuda beserta jajaran pemuda, pemuda pageue syariat, bèk pemuda pageue gampông, meunyoe pageue gampông hana payah awak kah. Kayak cok peudeh-peudeh trieng ka lhop jalan pageue sit. Pemuda pageue syariat. Artinya, beujeuet geutanyoe keupada benteng awal. Makanya, idéh i Jeunieb i kamoe, kamoe mulai meupeugöt pergerakan TKD, artinya training pengkaderan pemuda-pemuda dakwah. Kon ureueng dayah, aneuk muda gampông nyang geudidik lé ayah beserta jajaran huda nyang geubri pengajaran di dalam nyan, ilmu yang berkaitan dengan ilmu tauhid, tasawuf dan fiqah. Artinya ilmu yang berkaitan dengan masalah fardhu ain. Uroe nyoe ka teujadi lom. Peue teujadi lom. Kalau seandainya para geutanyoe pemuda, para geutanyoe gadis-gadis remaja, kita tidak hati-hati dalam mengarungi kehidupan di dunia nyoe, pasti geutanyoe. إن الله وملائكته يصلون